Hello guys, croeso I Gemau Fideo. Heddiw ni wneud VR Luge. Enw fi yw Stephen. A enw fi yw Josh. Mae hyn yn edrych yn really scary. Mae Yn yn. honest. Aw, aw, aw. Ti'n mynd lawr mynydd gyda care ar skateboard type thing, ond ti'n ar cefn ti. Mae'n ofni fi. Kind of weird, fod yn honest. Na, os ti'n gyda fel option Ryan fel pain, hwnna'n mynd i brifo. Yeah. Fi ddim yn siŵr beth yw'r pwynt o mynd lawr, like, hawl ar skateboard peth. Fi ddim yn deall yna. Mae yn edrych yn eitha cool though. Byddai beth yn neud mewn byd go iawn, dyna pam ni'n cael y VR. Our PlayStation Pro. Fi'n hoffi clothes. I know. Fi'n hoffi y dillad. Mae'n fel Peter Quill o Guardians of the Galaxy. Fi'n hoffi Peter Quill. Mae'n cael double gun blasters. Pew pew. Ble ydi y map hyn? Ddim siŵr. Beth Ond ti'n mae'n meddwl? cael amazing teddy bear yn y top. Ar un o'r balloons. Ti'n mynd ar 80 miles an hour. Ww, nawr ti'n mynd ar 100. 88? No, Os mae'n 88, 88 miles per hour, Marty! Wow. Pwy sy'n gwneud hyn? Fi ddim yn siŵr. Fel mewn bywyd? Psychos? Uh, Neu pobl sydd yn hoffi danger. neu punishments. Mam, fi wedi bod yn dda. Please paid a punishment. Gyda hyn. Ond hyn yn fach yn... Oh god, fi'n teimlo'n sal gwneud hyn. Please paid a bod yn sal. Kid-friendly channel. Family-friendly. Wow. Oh my god. Oh, ti'n probably mynd off edge o building now. Beth sy'n digwydd? Oh. Oh, ti'n gorffen. Nice. Okay, let's name map arall. That's then like really. Fi'n hoffi y torch fan hyn. Yeah. Mae'r torch yn, well, ddim yn gwybod pam ti'n cael y torch. Select game mode. Oh, Beth... ti'n gwneud time trial. Os ti'n mynd lawr I select game mode. Yeah. A wedyn ti'n gwneud VR Luge tour. Ydy fi gallu fel... Ti'n mynd gallu toucho'r pale na. Oh god, fi'n gallu dal fe. Bydd y controller yn like marw. Disappear. Os oedd rhywun ti'n gwneud prank gyda VR, a wedyn just cael fel black screen o wedyn jump scare. Bydd hynny'n hilarious. God, hwnna'n just yn ofni fi. Fi wedi gwneud hwnna o flaen. Oh, wow. Fi'n mynd i lun o backwards so fi gael... Oh my Full god, fi ddim experience. yn gyda pen. Na, os ti yw'r pen. Oh, and I just fel mannequin. Probably be'n bydd nhw'n neud. Beth ydy y Hyn yn edrych fel map of The Crew. The Crew? Beth ydy... Yeah, mae fel car racing game. Mae'n really fun. Wow. Ble ti'n meddwl hyn yn? San Francisco? Na. Na. Savannah? Na. Wait, falle mae mewn Springfield. Ac fi jyst i gweld nuclear power plant. Ah. Mr Burns. Mae'n doniol os mae Mr Burns yn just yn Just Mr. Burns cerdded. our top, like, hey o. Falle mae hyn mewn. Oh, wow, wow. Ddim siŵr ble mae hyn. Oh my god, ydy hynna'n teddy bear? Ydyn ni'n monkey? Mae'n Mae'n monkey. bear. Bear. Wow. Oh. Pobl angen edrych allan am pobl. Mae'n fel nhw just yn cael fel papur ar y ceir. I know. A ti'n colli miles milltiroedd awr as ti'n mynd mewn I care. Hold on. Ti'n angen lawr yn y fastest Alright, fi'n mynd I gwneud hynna. Beth yna, big what? Mae'n teimlo weird pan fi'n gwneud hynna. Os ti'n gwylio be fi gallu gweld,
bydde ti yn chwerthin pen ti ban? Fi'n gallu gweld. Ti'n mynd troi dy hun? Yeah, skateboard fi yn nice. Mae'n donio fan hyn. Yn fi go iawn ti'n mynd gallu gweld yna? Ha? Ti just i ennill, gweld am. Yei. Ydy fi wedi sawl munud ydy fi wedi gwneud? Fi'n siŵr. Ti'n neud 52.59. Whoop whoop, ydy hynna dda? I guess so. Fi ddim yn meddwl. Oh, Ti ar un map eto? pam ydy fi fan hyn eto? Na, hwnna ddim yn y same map. Hey, monkey. Ond mae'n cael y same balloon. Beth sy'n dweud os fi'n mynd mewn I ceir? Ti'n colli milltiroedd ar. Wow. Fi ddim yn hoffi automatic game. Fi ddim yn hoffi automatic, so dim gwneud hwnna game. Na, dim yn dda. Ti'n gallu dweud y game beth I wneud, achos mae barw di wneud e. Ond fi ddim yn hoffi automatic pethau mewn game. Fel, I fod yn onest, mae'n really annoying. mewn gemau, mae'n goffod fel... Pizza? Be mae pizza? Pizza? Oh, lovely. Beth ydy hynna dweud? It's just I redeg mewn I Grid. dau car. Grid? Fi wedi gweld grid. O ti yn mynd mewn I car. Wait, ydy fi ghost neu rhywbeth? Achos fi ddim yn gyda unrhyw organ. Pryd ti'n edrych mewn hun, ti'n cael organs neu dim byd. Fi'n hologram. Ydy hyn test subject neu rhywbeth? Oh my god, fi... Sawl milltir ydy fi'n mynd? Fi methu gweld. Cant... Oedd y ti'n mynd 105. Danger pass. Ydy fi'n gwisgo KWD neu rhywbeth? Fi'n siŵr. Fi ddim yn gwybod beth ydy KWD. O na, fi'n redeg mas o'r amser. Phew. Nice. Ti'n cael 17 eiliad. Wow. Fi ddim wedi cael fel choice mewn hwnna. Fi'n hoffi y models ar y ceir. Ti di redeg mas o'r amser. Da! Ti jyst yn hoffi chwarae gyda'r pil, dwi ti? Yeah. Touch. Mae'r pil yn symud gyda ti. Boom. Beth am ni chwarae pil droid den? Gyda un controller. Fi'n jyst yn hoffi y torch yna. Helo, beth sy'n mewn fan hyn? Mae'n doniol os fi'n jyst yn gweld un mwy. Mae gen I amser un mwy. Okay. Fel bydd un mwy yn just rapio fel lan yn neis. Okay. Whack our pill. Whack. Pill Whack. basket. Whack. Boom. Alright, Whack. Boom. Boom. Fynd I just gallu gwneud hyn am gweddill y fideo te. Okay. Boop. Aww. Fi offi y torch yna. Ble ydy y gloves peth nhw? Na, dim gloves. Y peth ti'n dal mewn y llaw ti. Dim siŵr. Ti'n finally wneud map newydd. Devil's Dash? Yeah. Fi'n meddwl ni wedi gwneud hyn o Na, flaen. fi'n meddwl. Yeah. Ti wedi. Okay, let's trio gwneud... Let's be serious now. Come on. Ti angen trio curo amser hyn ti. Okay. Hyn yn excitement. 114. Dan. 70. Hyn yn excitement. Ti'n mynd really gyflym ar hyn. Moron. Dim anodd am danger peth. Os mae pobl yn neud hyn am Dan! sport, mae'n anodd.
Dwi'n meddwl nhw'n cymryd fel blwyddyn o training I wneud hyn. Oh, hello, Grandma. Mae grandma ti yn byw fan'na. Na. Mae'n doniol os ti'n just yn fel mewn fan hyn a ti'n just yn gweld y grandma ti edrych ar y ti'n a edrych ti just yn fel hey! Mewn A slow wedyn ti just motion. yn crasio mewn like 6 peth ar un tro. Car? Neu hey, air balloon. Fi wedi mynd trwy car eto. Ti'n crasio mewn I fences, ceir, popeth. Person? Na, fi heb gweld person edrych. Ydy fi yw'n person? Ydy hyn yn apocalyptic? Na, os ti'n mynd person like ti, os ti'n gen ti ddim organs and stuff. Fi eisiau bod mewn y game hyn, so fi gallu dal fe fan hyn. Fi eisiau gwybod ble mae hyn I cael ei creu o. Fi'n meddwl mae'n o... As fi really eisiau mynd yma. Mae ddim yn Vegas. Na. Okay, ready? Ti di eid e, yay! Okay, dyna diwedd y fideo heddiw, guys. Ni di meddwl bod hyn yn gêm dda I wneud. Subscribe, like a comment beth chi di meddwl a pa games chi eisiau ni wneud nesaf. Gweld chi yn y fideo nesaf. Bye!